Буряад үндэһэн хубсаһа оёхо гээшэ тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ. Жэшээлбэл, һамган тэрлиг оёходоо нэн түрүүн зохид бүд шэлэжэ хэблээд, удаань хормойнь хуняаһа суглуулха. Уран гартай Сарюна Цыренова ажалдаа ехэ харюусалгатайгаар хандажа, үглөө бүриеэ оёдолһоо эхилдэг. Жаахан оёхо дуратай һэм би һургуулиһаа хойшо. Тиигээд оёдолой һургуули дүүргэһэн би, конструктор одежды гэжэ образованитайб. Тиигээд минии мамамни һургуулида технологиин багша байһан. Тиигээд сугтаа олимпиадануудаар ябадаг һэмди, НПК юумээр. Үнэхөөрөөшье Сарюна урлалда дуратай, зураашанай мэргэжэлтэй бүлын одхон басаган юм. Абань уран дархан, эжынь зурагай багша, аха эгэшэнь булта бүлөөрөө хамһажа ханза, гунгарбаа бүтээдэг. Агын аймагта суутай зохид айл юм. Гэбэшье Сарюунын нүхэр алташа дархан мэргэжэлтэй. Үнгэржэ байһан ондо Сарюуна Булад хоёр ниигэмэй хэлсээнэй хабаадагшад боложо, олзын хэрэг эрхилжэ эхилһэн түүхэтэй. Би вышивка, печатяар занимаюсь. Ну. Нүхэртөө туһалдаг гүт? Туһалдаг. Буряад узор эндэ захидаг даа. Ну, в основном буряад узорнууд захидаг. Нэрэнүүдээ. Жэлэй эхинһээ хойшо уласаймнай 2000-һаа дээшэ ажаһуугшад «Ниигэмэй хэлсээн» гэһэн түсэлдэ хабаадажа, 420-ёод сая түхэригэй гүрэнэй дэмжэлгэдэ хүртөө. Тэдэнэй тоодо 1000 тухай хүн өөрын хэрэг нээгээ, 500-гаад хүн ажал бэдэрэлгын туһаламжада хүртөө, 200 гаран хүн үмсынгөө ажахы хүгжөөгөө. Сарюуна ямаршье нэрлэбэл хори, хонгоодор, эхирэд гү, буряад дэгэл малгайнуудые захилаар оёжо бүтээдэг. Арадта эгээл хэрэгтэй болохо үндэһэн хубсаһа захилаар оёжо, шэмэглэжэ байдаг уран залуу бүлөөр омогорхомоор лэ. Юрэ Буряадай хүн зониие ниигэмэй талаар хамгаалгын яаман соёл, ёһо заншал дэлгэрүүлхэ зорилготой түсэлнүүдые ехэтэ дэмжэдэг юм. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Бэеын соёлой ба тамирай ордон соо Олег Александрович Алексеевэй дурасхаалда зорюулагдаһан эрэшүүлэй дунда сүлөөтэ барилдаагаар бүхэроссиин мүрысөөн үнгэржэ байна. Тус мүрысөөндэ Оросой Холбооной можо нютагуудһаа 100 гаран тамиршад 10 шэгнүүртэ хубааржа мүрысэбэ. Конечно, для нас особенно приятно чтить память нашего выдающегося борца именно таким большим мероприятием, на котором принимают участие наши спортсмены, спортсмены из регионов нашей страны. Энэ тэмсээн мүн лэ хизаар дотор сүлөөтэ барилдаанай хүгжэлтэдэ, бэлигтэй залуушуулые хүгжөөлгэдэ, сүлөөтэ барилдаа олондо дэлгэрүүлхэ хэрэгтэ горитойхон хубитаяа оруулна. Ерэгшэ команданууд энэ манай Красноярскһаа ерээ, Туваһаа ерээ, Москваһаа нэгэ ерээ, тиигээд Приморье нэгэ байна, тиигээд шадахаар регионууд хуу ерээд лэ энэ всероссийскэ турниртэмнай хабаадажа байна. Хэмжээ ябуулгын үедэ байшан дотор ехэл эршэтэй, түгшүүрилтэй байдал тогтонги байгаа. Мүнөө харахада, зал ехэ хуу гоё. Үнинэй тэмсээндэ барилдаагүйб, тиигээд ородоор хэлэхэ болоо һаа, досоохи ощущение гэнэ гү. Манай президентскэ турнир, чемпионат Россида барилдажа байһан шэнги. Тиихэдэ 10 шэгнүүрэй долоондонь Буряад Уласай түлөөлэгшэдэй шалгаржа гараһые тэмдэглэхэ шухала. Организация и соревнования в целом, всё было на высоком уровне. Особенно очень приятно то, что Олег Алексеев является моим земляком. Мы с ним с одного района. И хотелось очень выступить на этом турнире и победить. Мүнөөдэр абарга болоод байхада ехэ баяртай байнаб. Багштайгаа, шэнэ багштайгаа, Сангади Бальжиновичтай һайнаар хүдэлөөбди, бэлдээбди энэ турнирта. Тиигээд, ну, хуу һайн байгаа. Мүнөөдэр бурхан минии талада байгаа. Тус мүрысөөн эдир тамиршадта шэнэ амжалтануудые туйлаха, мүн лэ урда үеынгөө суута тамиршадые дурасхаха, хүндэлхэ талмай боложо үгөө. Даша Шархунаев, Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.